El lamm a zea en iliz, a-fed an iliz an nor-mañ, n'eo ket brav e oa, eo bet kempennet a-benn 90 ha troet hag n'eus ket gwelet da vout en iliz ken, da sellet an hini e stad vat. Ha neuze petra petra weler war an nor-mañ, a zo da betek asambles ivez. Bon, penaos rigid, gwelet alies da boent-se, da ginklañ an dorojoù, da ginklañ ar ar reveulzi, enep c'hoazh, bleunioù, hag ez eus ivez teir teir daolenn iskis un tamm. Honnezh en tu kleiz aze, evit ar penn-den en deus un taol drol gantañ, en deus e zaouarn ere liammet, staget. Hag e dreid e-barzh er pezh podhouarn, ur pezh choudourell. Ha dindan evel ar memes a flammoù-tan. Neuze emañ o vont da vervel, kondaonet eo. Egile e-kichen a zo lemm a varnadenn. Kondaonet eo. Aze ne oa ket. Marteze da baradoz, n'ouzer ket. Aze eo justis an dud eo. Justis an dud eo. Hag en tu all, ur soudard, penaos ar vez mat, gant an tour-houarn, hag er gaol brevet gant daou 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 erer, erer, ya, erer, an dra eo komz ken, daou erer. Er gaol brevet gant daou erer, neuze ar brezel. Diskouez a ra ar brezel, ar brezel. Hag ar peoc'h en em gavet dre un eured etre ur roue hag ur rouanez, gwelet a rit en ertoù, er vaouez hag er roue, ur roue barrek, unanet dre ar memes feiz, Herri ar Pevar, brezel ar relijionoù. Un dor en-dro da brezel ar relijionoù hag e ouezer amañ penaos brezelioù al Lig a zo bet kriz-kenañ maner Mezano e-kichen e Gwineventer e oa chomet al laeron pevar dervezh en ennañ. Enfin, setu eo un istor bras a oa bouez d'an dud amañ. Setu. Mat.